Soorlu. Inganeq tassaagami imaattoq, nuannaalersitsinneq, nerisassamik eqqarsaateqalerneq, inuussutissaq taanna timitta pisariaqartitaa siullerpaaq tassami. Anersaartarnissarput, taava tulliuttut nerinissarput, imernissarpullu. Tassa taakkua inuunitta timitta pisariaqartitai pingaarnerpaarpaat siulliit. Takuat. Ullukiinneq. Taamaannguatsiarpoq. Nipilersortartut ilaasa sanaavat, qanormaa. Mattassuit, neqersuit, papara paratata. Ullukinnersiornermi inuiaat kalaallit nunarsuarmioqatikkut tamarmik ullukinnersiornitsinni pilluaritsi. Tassa ullumikkut ullup taarnerpaaffissaa pingaartumik avannarpasissumiilluni. Sila taqaq. Assut tarrajuppoq. Juullerluinnalivippoq. Taamaattumik juullilivinnerani tamatta nerinissarput pilersaarusiukannereersimassuarput immaqa amerlanerpaat. Neriuppunga. Kisianni aamma imaassinnaavoq ilaasa suli pilersaarusiorluanngikkaat. Taamaakkaluartoq unnuk manna inganissannut tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut nerisassiornissanni tassa Kalaallit Nunaanni tamarluinnarmi uumasuuvoq taanna nerisassiassara. Tassalu mamarilluinnarput aamma juullikkunni nerilluarneqartartoq, mamasaatitut atorneqartartoq, taavalu saniatigooralugu atorneqartartoq. Tipigilluinnartoq tassa taanna aqissinguaq nerisassiarisussaavara. Igakkut siuttussaavara, wokkimik taasarpaat tassa immikkut uunnarujussuarsinnaasut, siatsissutaasinnaasut, suppiliussutaasinnaasut ilaalu ilanngullugit. Taakkua nerisassiarisussavakka. Qujanartumik una qanittumi Ilulissaniipallakkama. Taava makku friskiunerulaannguit pisiarivakka. Aamma makku. Qangami kusanannguarsi. Qerisunik pisinani kisianni nutaanik pisilluni iluaq nerisassiornermik. Aamma aajuku tiilit kiingaanni ikuallattoorumagaanni. Taava aamma aajuku uanittuarannguit mikisuarannguit atortussaavakka. Kuulorujut. Ingefærit. Timmiannit friskingajaat, friskikut. Friskikorsuit. Taava aamma aajuku atugassakka. Taava atortakkakka taakkua assut uanga mamarilluinnaqqissaakkakka kuannit, avalequtaasaasanngui qanormaa taasarpa. Kuannit bla. Taavalu aamma taakkua atortussakka. Taavalu minnerunngitsumik aamma naatsiiaq una ullumikkut. Nerisassiornerni aallaavigisussaavakka. Skaaviup pissarititaa, nunatta pissarititaa naapertukannerlugit. Aallartiinnariannguarta. Ilaatigut miseraq siulliullugu isumagineqarnissaa pingaaruteqarsinnaasarpoq uannut. Kisianni miseraq sivisulaartumik uulluni aamma pitsaasorujussuusarami. Miseqqiornissanni atugassakka aajuku saakut. Tassa saakut, Randi qanillilaaruit immaqa uku takusinnaavatit. Tassa taakkua sorpassuarnik atorneqarsinnaapput, miseqqiarineqarsinnaapput, Kinguleraaq, taamanna siatat, suppit, allarpassuarnullu atorneqarsinnaapput uku saakkut. Imaalikannerlugu annertuallaanngitsumik atortussaagakkit. Naqqanut imaattuinnarlugit miseqqiassara taamannak ullumikkut tussua siullerlugit ikkussavakka. Imertaa annikitsuarannguamik marloriaataa sinnerlugu, sinnilaannguarlugu, taamaasiinnarlugu. Taava qalaarterusaassavakka cirka 15 minut missaanik qalaarterusaassavakka allamik akunngikkallarlugit kinersinissaata tungaanut. Taava aamma tassa uku mikisuarannguit uanittut atortussaavakka. Uanittup isseraa silaannakkoortarami sukkasoorujussuarmik. Tassalu pujoralaa mikisuararsuaq issera. Taannalu qulliliussutigisarparput. Taava uunga imermut milluarneqarsinnaagami taava eqqaanut pitikkaanni uanittoq taava qulliliornerunnaassooq. Aana ingefæreq tassa taanna sorlaavoq, suussitortartut nerilluartarpaat kisianni aamma una iganermi assigiinngitsorpassuarujussuarnik atorneqarsinnaavoq, sorlak sakkortooq kimittooq neriinnarlugu, assut sakkortulaartoq. Taanna ilaanni qalipaajartarparput annertoorujussuaq peerlugu. Kisianni pisariaqarpallaanngilaq taamaasiornissaq pissutigalugu alussaateqartoq atoraanni naammakkami. Imermilliuna errortoraanni. Aajuna qivi. Sukkaq. Aqissiliortussanngorpunga massakkut, aqissit uunga siakkusuppakka, ingammik takusinnaavarsi qanoq ittuusoq. Aqissit marluk tassunga siassavakka, ataaseq miseqqiassasut suppiliassatulluunniit immaqa atorneqarsinnaavoq. Taanna ataasinnguaq uunga uunniarpara. Pissutigalugu qajua atorusukkakku. Tassaana qajuamaartoq, aqissitortartoq nalunngivippaa qanoq mamartigisoq. Pisariusorujussuuvoq erisarlugu aqisseq, pissutigalugu aliasuararsuugami imaattua, pingaartumik iki aallaaneqarnerminni, aqisseruna timitakitsuarannguaq kisianni tipigissorujussuarmik imaattut. Mianersuuteqqissaarlugu erisartariaagami. Ukua aqissit Qeqertarsuarmi inuit ilaat tassa tunissuteqarusullutik tunissuteqaramik, arsartartut, Siippikkormiut, Saakkorakkut Nukannguakkut, aamma makina, taakkua, suu, qatanngutigiit imaat angajoqqaavi taakkua aqissinik ukuninnga tunissuteqarnikuupput. Aqissi pisariitsunnguuvoq aggorlugu pissutigalugu imaattoq, qanoq oqassuunga. Timitakitsuararsuugami neqitakitsuararsuulluni aajuna qatia piumagaanni, una atuutiinnarneqarsinnaavoq. Taavalu aamma niunnguaq atuutiinnarneqarsinnaalluni. Uanga taamaasigallarpakka massakkut. Tipigissorujorujussuupput uku. Tikki sakkortulaartorujussuupput. Miseqqiarinissaanullu imaattoq, pitsaanerutikkakku aserorlualaaginnarnissaa taamaalillugit qupivakka pissutigalugit orsua taavalu neqaata tikka anillanniassammat. Oruni aamma nerineqartarput ooqanngitsumik. Tassa uagut nuusuttuarluta aqissiliartarallaratta, pisulluta aqisserluta ilaannikkut aqissituaraagatta, tamussilaartarpugut oruniinik imaluunniit neqaanik aamma tamussilaarsinnaasarpugut. Taava nukkarujussuartarpugut nukissaneqqittarlutalu pisorujussuaqqinnissatsinnik piareerluta. Una taamaalillugu miseqqiassatut suliarivara. Uanittuaqqat sisamat atussavakka ikiinnavillugit ingaaqqamut. Randi aggeriaruit. Aqisseq nammineq tipigissorujussuuvoq. Kisianni uanga uku assut atorluartarpakka taakkua siuliani aamma takusarparsi, loppeplade taasarpagut marluk pingasunnguit akulerutissavakka. Taavalu tarattut. Ukua siatsivimmut ingamut siattussaavakka. Taakkua annertunerusumik akoorujussuartussaanngilakka kisianni iluaniipput uummatai. Taava iipilimik iluanut manngutsivigilaassavara taavalu ukuninnga timmianinik akulaarlugu immannguaq tarattut qasilittullu punnerlu uulialilaarlugu. Tassa allamik naamik. Neqitaa aappilliasuuvoq, aappaluttunngortarpoq. Aappilliasuujuvoq. Taakku sivikitsuararsuarmik aamma suliassaapput. Tassa ullumikkuminngaanniit seqineq qummut aallaqqippoq. Tussaavoq. Taamaattumik qanga ileqqorisimavaa, tassagooq immami utoqqaat imaluunniit ilisimasortat immap sissap killinganukartarsimapput immap tininnerata taavalu ullorissat qaammatillu noqqorunnera imminut allanngorsiinerat uumasunnguillu allamut ilaasa tulukkaasanik taasarpaat. Taakkua sarfaatsinnerat allamut nikikkaangat tassa paasisarsimavaat ullukinneq nalliuttoq tassalu nunarsuatta seqinermut saakkiartoqqilernissaa tullinnguuttoq. Tassa taamatut oqaluttuarsiarineqartarpoq taavagooq taakkua inoqutigiinnut majuariarlutik oqartarsimapput tassa nalliuttorsiornissaarput aallartippoq. Nerisassat piliasi, nerisassat pitsaanerpaat qallorsinnarlugit nalliuttorsiorniaritsi. Ilaa torrak iluannut sialinnginneranni ikissuakka manngussuullugit taavalu uku timmiannit iluanut ilanngullugit manngussuakka. Taava ilaasa aamma honningimik tanittarpaat, ilaasa allanik tanittarpaat, ilaasa viinnimut siassinnaasarpaat, sorpassuarnut ingaasup nammineq aalajangersinnaavaa qanoq una akuussanerlugu kisianni innersuussutigisinnaavara akorineqarsinnaasut tarattut qasilittullu annerpaamik, imaluunniit minnerpaamik. Taava sinnera una tipigissorujussuarput immaqa amerlanerit nalunngereerpaat. Taavalu immaqa uanga immannguaq tiililaarsinnaavara ilaalu ilanngullugit. Uanga tiililaarlugulu, hvidløgilaalaarlugulu immannguaq siattussaavara timmianninik akullugu. Siannginnerani. Qangami tipiginnguarsi. Orsuaq anillakkiartuaarpoq aana, piaralunga qajorlaajanngikkallarpara siullermik pissutigalugu qajuanut akulerulluarteqqaarusukkakku ima qajorlaat tamaat, qajorlaajaarpallaarlugu uumasoq taama tipigitsigisumik mamartigisorlu imaattoq qajua taava pikkunaallissagami taamaammat akui mamai aqissi mamai sapinngisamik tassani uutseqqaarallassuakka. Uku habanero tiilit sakkortoorujussuupput. Kisianni sakkortussutsini, telit sakkortussusaat immaqa qeqqata missaaniipput. Kisianni taamaakkaluartoq sakkortoorujussuupput. Annikitsunnguamik sakkortulaarami. Ingefær. Taanna ingefær. Iganinni massakkut ima annertutigisoq taamaallaat atussavara. Tassa kuanni imaattuit taavalu ukua. Taava, taavalu timmianik naasortai kusanarnersiukannerlugit. Taava sialerpakka, uuliaq. Punneq. Taanna siassaaq massakkut. Aajuna. Siattupilussuuvoq. Kissaqarnikuugakku. Taava kissatsilaariarlugu sakkukillinikuuara. Taavalu honningimik akulaassavara iluatungaa. Aatsaannguaq aggukkakka iluanut kuullugit. Tarattut. Qasilittuliarlu. Naammappoq. Taava tassa sivikitsuararsuarmik sianeri nakkutigeqqissaartussaapput. Takorsimallassimasorujussuuvoq qivikkut kusanartorujummik. Ataatama. Taava ukua tassa utaqqiisaa kanani ovnimiitissinnaavakka sakkukitsunnguamik. Ullukinni tassa iluarsinnaavoq aamma imaattoq, neriunneq, anneq imaluunniit inuuneq uteqqittoq nuannersunngooq piffissaq nutaaq immaqa soorlu ukiortaaq. Ila ukiortaaq ukiup nutaaq aallartippoq, qummukaqqilluta aallartilerpugut. Inuuneq imaattoq taakkua pereersut inuulluaqquniartigit pisussallu nutaat tikilluaqqullutigit. Taamaattumik sassaallerluta nereqatigiinniartut nuannersorujussuusarput. Tassa taava aqissat ovnimut ikilaariarlugu miseqqiassara imaattoq suliarissuarput rosenkålit nutaaneranni imaattoq qaavaniittut piiarpakka qorsorpalloorinnerusortai taakku salereernikuuakka imermik errortoqqaarpakka tamatigut imermik errortortarlugit suulluunniit ajunnginnerusarput. Taavalu annikitsunnguamik una broccoli kusanarnersiulaariarlugu atortussaavara aamma. Uku aggorlugit. Tassa taakkua asoorterummut asoortissuakka ataatsimoortilerlugit. Taava uulialiarlugu. Maannguarlu imiliarlugu. Una Saco Krøyer taanna aallartikkama ikkuteqqaagara. Taava uanngaanniit illuatungaanut nuuttussaassavara. Mamaqannginnami miseqqiarissallugu mamassusilerlugu allanillu akoorlugu pittassuuvoq. Issingersissut kueriarlugu. Miseqqiassaq aajuna. Mamassusilersugassanngorlunilu. Aqissip ukua aajuku. Tassa miseqqiassatut takusinnaavarsi orsoqasappoq, orsuaq mamarunarluinnarpoq aamma aatsaannguaq misilikkakku assorujussuaq mamarpoq. Aana uummatinngua. Taava una ataaseq atussavara mamassusissaammat uunga atugassattut. Qajua una tarajornippoq. Orsulerujorujussuarnik kisianni aqissi orsuaq mamarluinnartoq aamma takuneqarsinnaavoq. Hvidløgssaltit. Soorunami taannaannaassanngilaq. Taava taanna qalaarterusaassavara sakkukitsunnguamik, 2-3-mullu ilillugu. Aatsaannguaq aserortigara uunga akulerutissavara. Taava naatsiiat eqqarsarpunga siatsivik sianniarlugit. Aajuku aqissit marluk. Taava puigutaasamut ikinnginnerani naggataata tungaatigut aggoqqaalaarallassavarput ataaseq. Nå, akuutissakka kingullerpaat uuliamut siatassakka. Aajukua massakkut suliarilerpakka. Naammapput. Nerisassiornerup tunniuttarpaa asanninneq, nuannaarneq, pillualerneq, qamuuna qaarsilaalerneq, nerisassiornerup imaattoq. Taavalu aamma nerinerup aamma paarlatsigisaanik aamma taanna tunniuttarlugu. Tassa taamaattumik illuavimmilluni nuannertorujussuujuaannarpoq. Aajuna massakkut aalatara tassa balsamico imaattulerlu, honningilerlugu, mamartorujussuugami. Mamassusiissutissama ilagilaaginnartussaavaat naqqani. Taanna aallartinnginnitsinni kueralaariarlugu. Taamaasilluta ullukinnermi nerisassiornerput kiisami naammassivarput. Juullerluinnalivimmat tamannguassi sinerissatsinniittut maani Qeqertarsuarminngaanniit tamatta juullimi pilluaqquatsigit tamassi Juullisiorluarisi, unnuullu sinnera atorluakuttoorniarisiuk. Qujanaq. Taarsiorpugut.